Саха сирин информационнай биэрии киэһэҥҥи таһаарытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонунтан кылгастык. Россия тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Роман Некрасов киин куоракка үлэлиир. Амма улууһун Амма Наахара нэһилиэгэр Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа социалистическай үлэ дьоруойа Петр Яковлев төрөөбүтэ 105 сылын бэлиэтээтилэр. Эдьигээн делегацията Ньурба улууһугар уопут атастастылар. Саха сиригэр байыаннай дьайыыга сааҕын туттар диэн аахсыйа салҕанар. Бүгүҥҥэттэн Владимир Головнев «Сынга» диэн киинэтэ улахан экраҥҥа тахсыаҕа. Бу сылга урбаан эйгэтигэр Координационнай сэбиэт бастакы мунньаҕа буолла. Сэбиэт саҥардыллыбыт састаабыгар 63 киһи киирдэ. Урбаан үлэтин сайыннарыы үлэ биир тутаах хайысхатынан буолар. Бүгүҥҥү күн туругунан республикаҕа 4 6 тыһыынчаттан тахса урбаанньыт үлэлиирэ биллэр. Мунньах бэбиэскэтигэр бэрэссэдээтэли солбуйааччытын талыы уонна президиум тэриллиитигэр тэрийэр боппуруостар көрүлүннүлэр. Итиэннэ 2 126 сыллааҕы былааннар бигэргэннилэр уонна бизнеһи үп-харчы өттүнэн өйүүр дьаһаллар ырытыныллар. Республика предпринимателларын вопростарын быһаарарга үлэ ыытыахпыт диэн буолла. Сыл, конечно, бастакынан налог быһаарсыыта бу федеральный министерстволары кытта ыкса үлэ, депутаттары кытта Госдума уонна онно элбэх предложениены киллэрэр гына. Тон республикабыт сайдарын туһугар дии. Ил Дархан Айсен Николаев Россельхознадзор Амур облаһын уонна Саха сирин управлениетын салайааччытын Яна Любченкованы кытта көрүстэ. Өрүттэр хонтуруоллуур, кэтээн көрөр үлэ цифровизациялааһынын дьүүллэстилэр. Биэдэмистибэ үлэтигэр чинчийэр уонна кэһиилэри тута туоратар сыаллаах пилота суох көтөр аппарааттары күүскэ тутталлар. Бу сылга үлэни кэҥэтэн, 80 бырыһыаҥҥа диэри онлайн формакка көһөрөр сорук туруорулунна. Ол иһигэр хаһаайыстыбаны субъектарга консультация ыытыыта, саҥа тэрилтэлэри арыйыы, ону тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар сири туһаҕа таһаарыы турар. Россия тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Роман Некрасов Саха сирин агропромышленнай тэрилтэлэрин үлэлэрин билистэ. Саха агроплем тэрилтэҕэ уонна искусственнай буоһатыы сиэмэтин өр болдьоххо харайар сиргэ, ону тэҥэ Тулагы Киллэм нэһилиэгэр Саюри теплицаҕа сырытта. Төгүрүк сыл үлэлиир Саюри теплица үлэтин министр солбуйааччы Роман Некрасов үрдүктүк сыаналаата, салгыы кэҥэтэргэ эттэ. Маны таһынан сүөһүнү, сылгыны, табаны иитиигэ тохтоон 2 30 сылга диэри тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын тас дойдуларга таһаарыы балтараа төгүл үрдүөхтээҕин санатта. Онно Саха сирэ элбэх аһы-үөлү бэлэмниир кыахтааҕынан тоһоҕолоон эттэ. Биһиэхэ тоҕус блок оҕурсууга турар. Биир блокка сэттэ тыһыынча 752 растение бар, үүнээйи, оҕурсуу, 2 тыһыынча квадратный метргэ. Сөп оҕурсуубут буоллаҕына бу ыйга, февраль ыйга биһиэхэ 159 тонна диэн былааннаах турабыт. Ата папайыбыт билигин бэйэтин иһин үчүгэйдик көрдөрдө. То банааммыт биһиэнэ бу күһүн саҕалаабыппыт, онтукабыт чэ хас отучча сантиметр курдук буолла. Онтон били силиһин үчүгэйдик тартаҕына үчүгэйдик үүнүөхтээх диэммит эрэнэбит. Уус Алдан улууһугар бырабыыталыстыба отчуота түмүктэрдэ. Нэһилиэнньэттэн сүнньүнэн ититии ситимигэр холбонуу күөх төлөн кэлиитэ, улуус киинигэр балыыһа иккис уочаратын тутуута курдук ыйытыылар киирдилэр. Онтон устар бөлөхпүт уонунан сылларга оскуолата суох оҕолорун оҕолорун хаачыстыбалаах билиигэ сырдыкка кынаттыыр Өнөр нэһилиэгэр сырыттылар. Биирдэлээҕим Айа Малкутин салгыыр. Россия Геройа Михаил Стрекаловскай аатын сүгэр Өнөр орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ 2014 сылтан түөрт сиринэн үөрэнэн, ааспыт үөрэх дьылыгар хайыы-үйэ биир көлүөнэ оскуоланы бүтэрдэ. Билигин иккис көлүөнэ уже бүтэрээри сылдьар быйыл. Ол курдук онтон оҕолор оскуола диэни билбэккэлэр манна залга киирэн үөрэнэн аастылар. Сүрүн үөрэх корпустарынан 2013 сыллаах спорт уораҕайа итиэннэ 1941 сыллаахха тутуллубут урут кулууп, оҕо уһуйаана буола сылдьыбыт дьиэ буолаллар. Алын кылаас оҕолоро ол эргэ дьиэҕэ билиини сомсоллор. Бу начальнай школаҕа үөрэнэр үөрэнээччилэр холобура күҥҥэ иккитэ столовайга баран аһыахтарын наада, физкультураҕа барыахтарын наада. Бу тымныыга элбэхтик оҕону таҥыннарарга хайыырга эмиэ үлэ. Бу билигин үөрэнэ олорор зданиебыт олус эргэ. Үөрэнээччилэр төһө да көһө сылдьан үөрэммиттэрин иһин үөрэхтэрин хаачыстыбаларынан улууска бастыҥнар кэккэлэригэр киирэллэр. Сыллата иккилии-үстүү оҕо өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей-интэринээккэ туттарсан көһөрө ону туоһулуур. Кыһыҥҥы оскуолаҕа туттарсан илиигэ киирбитим. Быйыл уонна бэйэм онно барыахмаабаппын. Оҕолор бэйэбит оскуолабытын наһаа таптыыбыт эрээри условиябыт куһаҕан баҕайы. Онон условиябыт үчүгэй да буоллар, онно саҥа оскуола тутуллара эбит буоллар, наһаа да үөрүө этибит. Дьигэр Өнөргө биэрэпиһинэн 618 киһиттэн оскуолаҕа үөрэнэр саастаах оҕото 118 буолар. Олортон оскуола, уһуйаан 94 оҕону тутан олорор. Онон саҥа оскуола тутулларын сыллата турасаллар. Биһи ханнык баҕар улууска барарбытыгар бэйэ-бэйэлэр бу министерстволар бу вопростар хайдахтарый диэн ырытыһабыт. Кэлиэхпитиннэ хас биирдии улууска барыахпытиннэ уонна оттон нэһилиэнньэҕэ булана билиҥҥи туругунан бу вопрос хайдах хамсаан иһэрин туһунан билиһиннэрэр буоллахпыт дьэ. Онон Өнөргө оскуоланы тутуу барылын ыччат уонна оҕо федеральнай программаҕа киллэриигэ үлэ бара турар диэн хоруй өрөспүүбүлүкэ салалтатыттан ыллылар. Айа Молокути, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Онтон Нам улууһугар ситэриилээх былаас үлэтэ салҕанар. Отчуоту Саха Өрөспүүбүлүкэтин Уһук Илин федеральнай уокурук бастайаннай бэрэстэбиитэлэ Ким Борисов салайар. Олохтоох дьон олох-дьаһах бары хайысхаларын таарыйар боппуруостары сытыытык туруордулар. Сиһилии Ньургуяна Романова сырдатар. Былырыыҥҥы отчуот туох түмүктэри көрдөрдө? Нэһилиэк бүгүҥҥү кыһалҕата тугуй? Хамаҕатта нэһилиэгин ааспыт сыллааҕы отчуотун боротокуолугар 23 туруорсуу киирбититтэн 14 туолбут, алтатыгар үлэ бара турарын киирии дакылаакка эттилэр. Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин ытык киһитэ Николай Захаров отчуоту истэн баран санаатын эттэ. Тыа хаһаайыстыбатын холобура, мин толкуйбунан билигин сылгы ахсаана эбиллэр курдук. Оттон ынах сүөһү буотар аҕыйах турар. Уонна бу баабай үүппүт хайдах эрэ аһара барбытын курдук оннук итиэҕэ ыстатыһан. Ынах ыанарын ааҕа диэн буолла үлэ үлэ барар барбах буолбатах ордук бу тутуу өттүгэр барар. Николай Дмитриевич итини тэҥэ олохтоох бэйэни салайыныы, сааскы өртөөһүн, демография, тутуу боппуруостарыгар тохтоото. Атын да дьон кэпсэтиигэ кыттыһан, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр чэпчэтиини кэҥэтии, Саха-француз лицейигэр хапытаалынай өрөмүөн ыытары, олохтоох түмэл наадатын эттилэр. Оттон Граф биэрэгин олохтоохторо өр сылларга быһаарыллыбатах боппуруостары бу да сылга туруорустулар. Олортон биирдэстэрэ кулууп дьиэтэ. Бу мунньахтыы олорор саала 59 сыллаах тутуу. Сэбиэдиссэй Анна Хлопкова манна 21 сылын үлэлиир. Сынньалаҥ киинэ наһаа эргэрэн, дьон да сылдьыбат буолла диэн этэр. Мин бэйэм бу кабинетым балтараа даҕаны олох иккилээххэр олоробун, биһи кулуппут наһаа кыараҕас. Кыһынын тыбыс-тымныы, сайын наһаа бile ардах түстэҕинэ тэстэн бу барыта бу туохтаан хаалан эрэр. Аха, олох бу туохтарбыт, игин потолоктарбыт, игин барыта так олох нас проегынан семьятабыт үчүгэй баатык барытын үөрэттибит баһылыкпынаан Онно бартын көрбүппүт, кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй олох кып-кыраһыабай дыбарыас буолуохтаах. Даҕатан эттэххэ, кулууп национальнай бырайыакка 2023 сыллаахха киирбит. Былаас үлэһиттэрэ культура сылыгар сыһыары тутан бу боппуруос болҕомтоҕо ылыллыа диэн хоруйдаатылар. Оттон атын нэһилиэктэри ыллахха, болдьохторо уһаабыт тутуулары түргэтэтэр боппуруостар сытыытык турдулар. Уот, гаас тарыыбын үрдүгэ, хамнас эппиэттээбэтэ, сибээс мөлтөҕүн, суол өрөмүөнүн, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар инники былааннары ыйыталастылар, ыччат тыа сириттэн тэйэрин туһунан эттилэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ улахан баһаардар турбуттарынан АДП-нан эрэ муҥурдаммакка ыалларынан сылдьан бэрэбиэркэлиир электрик штатын көрөр наада диэн этии эмиэ киирэ сырытта. Тутуу чааһыгар бу сылга Нам улууһугар үс улахан эбийиэк үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Нам киинигэр эмтиир корпус, 405 миэстэлээх оскуола, Хамаҕаттаҕа врачебнай амбулатория. Ситэриилээх былаас отчуота атын да нэһилиэктэринэн салҕанар. Юргиан Романова, Иннокентий Грошапкин, Нам улууһа. Саха сиригэр үүтү оҥорон таһаарааччыларга кулун тутар 13 күнүгэр диэри субсидияны биэриэхтэрэ. Быйылгы сылга ылыллыбыт бюджет дефицитин учуоттаан үбүлээһин кээмэйин эбэргэ быһаарылынна. Саха сирин баһылыга Айсен Николаев 65 тыһыынча тонна үүтү бэлэмниир соругу туруорда. Субсидиялааччыларга үп барыта кулун тутар 13 күнүгэр диэри толору тиэрдиллиэҕэ. Бары ыҥырыылары учуоттаан быйылгы сылга туруктаах таһымҥа тахсыахтаахпыт диэн миниистир Артем Александров бэлиэтээтэ. Даҕатан эттэххэ, быйылгы сылга бюджекка тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар 13 миллиард солкуобай көрүллүбүт. Быйыл Амма улууһун Амма Наахара нэһилиэгэр Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа социалистическай үлэ дьоруойа, Саха АССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, учуутал, хорсун буойун Петр Ионович Яковлев төрөөбүтэ 105 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтииллэр. Үлэ дьоруойа Петр Ионович төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Герой боруонса бүүһүгэр сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Быйыл Амма улууһун Амма Наахара нэһилиэгэр Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, социалистическай үлэ геройа, үс Ленин уонна Бочуот знага уордьаннардаах, Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин депутатынан үс төгүл талыллыбыт, Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Амма улууһун бочуоттаах гражданина, Амма улууһун сүүрбэһис үйэтин чулуу киһитэ, учуутал, хорсун буойуна Петр Ионович Яковлев төрөөбүтэ 105 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтииллэр. Үлэ дьоруойа Петр Ионович төрөөбүт күнүгэр Амма Наахараҕа Герой боруонса бүүһүгэр сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын сылын үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Быйыл Амма улууһугар тыа хаһаайыстыбатын тылын биллэрдибит. Инньэ гынан хас биирдии нэһилиэк барыта бары тыа хаһаайыстыбатын тылын биллэрдилэр. Ынах ахсаана чараппакка бу уһулга да буоллун, бурдук үүнүүтэ буоллун, баалай продукцияны оҥорон таһаарыыларга бу сыл түмүгүнэн толоҕон туохтара куоталаһыы биллэрдибит. Онон то бары нэһилиэктэр бары бу тэрээһиннэргэ кыттан бу тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар үлэни-хамнаһы өрө тутаммыт оттон быйыл туох баар бу батын параметрбытын толоруохтаахпыт диэн былаанныыбыт. Бу күн кэлбит ыалдьыттар кини аатын сүгэр орто оскуола үлэтин-хамнаһын кытта билистилэр, оскуола түмэлигэр сырыттылар. Ыанньык фермаларга тоҕо үүт намыһаҕын, тоҕо ынахтар ситэ үүтү ынахтартан ситэ үүтү ылбаттарын үөрэтэн, кэтээн көрөн баран бэйэтэ бэйэтин холобурунан көрдөрөөрү ыанньыксытынан үлэлии барбыта. Инньэ гынан кини ити этиллибитин курдук 5432 киилэ үүтү биир ынаҕыттан ыан улахан ситиһиилэммитэ. Сыл устата улууска Дьуонабыт сырдык аатыгар анаммыт үгүс тэрээһин ыытыллара былааннанар. Биир улахан сүрүн былааммытынан буолар юбилейнай ыһыахпыт буолар. Ол Бүөтүр Дьуонабыт 105 сааһыгар ананар. Ону таһынан бу нэһилиэктэр ыккардыларынан ыытыллар улуустааҕы оҕунан ытыы күрэҕэ буолуохтаах. Ат үрдүттэн оҕунан ытыы. Амма Наахаралар биир дойдулаахтарын, киэн туттар киһилэрин дьуонабыстарын, үбүлүөйдээх сылыгар нэһилиэктэрин сайыннарарга, тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа кирбиилэри куоһарарга туруннулар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Эдьигээн делегацията Ньурба улууһугар ыалдьыттаата. Хоту сиртэн төрдүнчү киһилээх улахан бөлөх Ньурбаҕа сырыытын сүрүн сыала оройуоннар иккардынааҕы сибээһи олохтооһун итиэннэ опыт атастаһыыта буолла. Маны бигэргэтэн икки улуус салалтата экэниэмикэ, социальнай эйгэ уонна култуураҕа бииргэ үлэлэһии туһунан сөбүлэҥ баттастылар. Маны таһынан ыалдьыттар Ньурба улууһун үлэтин-хамнаһын тустаах тэрилтэлэргэ сылдьан билистилэр. Таһаарыылаах үлэ кэннэ Эдьигээн олохтоохторо Ньурбаларга кэнсиэрт бэлэх ууннулар. Бастатан турар, бу соглашение биһиэхэ культурный коридор биэрэр диэххэ социально-экономическое развитие бэтигэр биһи бэйэбитигит өйдөһөн өсөйөн сылдьарбытыгар именно маннык мероприятие тэрээһинигэр холобура Ньурба культура хайысхатынан биһиэхэ эмиэ ыалдьытты кэлиэхтэрин сөп диэммит сельское хозяйство өттүттэн ылар буоллахпытына эмиэ биһи холобура спокойно манна кэлэммит СХПК-бытын аҕаламмыт балыкпытын продукциябытын атылыахпытын сөп диэн курдук. Анал байыаннай дьайыы сиригэр таһаҕаһы тиэрдии салҕанар. Бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайтан, Нерюнгриттэн уонна Сковородиноттан үс техника, ону тэҥэ 2 тонна кэриҥэ гуманитарнай көмөнү ыыттылар. Сыл саҕаланыаҕыттан уопсайа 29 техника уонна 72 тонна таһаҕас тиэйиллибитэ. Маны таһынан бүгүҥҥү күҥҥэ республика авиациятын көмөтүнэн муниципальнай тэриллиилэр дэлэгээссийэлэрэ анал байыаннай дьайыы сиригэр көмөлөрүн тиксэрэллэр. Итиэннэ Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүгэр аналлаах ас-үөл бэлэхтэрин байыаннайдарга түҥэтии салҕанар. Сонуну салгыыбын. Олунньу 18 күнүттэн Саха сиригэр байыаннай дьайыыга сааҕын туттар диэн аахсыйа ыытыллар. Аахсыйаны Россиятааҕы байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин холбоһуктара Росгвардияны кытары бииргэ тэрийэллэр. Тэрээһин Уус Алдан уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарыгар буолан ааста. Билиҥҥи түгэҥҥэ уопсайа 30 саа хомулунна. Кэлэр нэдиэлэттэн аахсыйа Хаҥаласка уонна Намҥа саҕаланыаҕа. Онтон Дьокуускайга кулун тутар биэс күнүгэр ыытыллыаҕа. Баҕалаах дьон Дзержинскэй уулусса 35 доруоп биир аатырыынан сааларын туттарыахтарын сөп. Дроп хаалар тиийбэттэр. Ол иһин бу акция арыйча ну, серьезный оҕустук сыһынаһан, дьон барыта өйдөбүллээхтик чугаһан, Кэлэн туттараллара наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн. 12-лээх саа, дроп саа, дьон барыта өйдүүрүн курдук, дрон утары адьахай улахан көмөнү оҥорор. Икки нэдиэлэ уже барыта тутар, дьон тутар и уже начинают применять, да, непосредственно. Макс сыһыары атыылаһааччыларга өссө табыгастаах буолла. Ол курдук атыы-эргиэн маҕаһыыннарыгар хааччахтаах табаардары атыылаһан баран, Макс сыһыарыга цифровой ID нөҥүө сааскытын бигэргэтиэххэ сөп. Макс профилигар киирэн суоппар быраабын эбэтэр биометрическай дааннайдары пааспар нөҥүө оҥоруохха сөп. Саастарын туоһулуур саҥа технологияны былырыын Россия үрдүнэн атыылыыр маҕаһыыннарга киллэрбиттэрэ. Итиэннэ өскөтүн сааһын ситэ илик эбэтэр сааһын сиппит атыылаһааччы табаары атыылаһар түгэнигэр Макс профиль нөҥүө сааһын бигэргэтиэн сөп. Национальный мессенджер Макс нөҥүө дьон сааһын төһө скидкалааҕын билиэххэ сөп буолла. Ити хайысха балаҕан ыйын бастакы күнүттэн булгуччулаах буолар. Билигин Саха сиригэр баар атыы-эргиэн тэрилтэлэрэ ити хайысханы бэйэлэригэр туттан эрэллэр. Макс ID туһата диэн маҕаһыын үлэтин чэпчэтэр уонна атыылаһааччылары кытта үлэлииргэ булгуччулаах буолар. Билигин Урбаан министерствота атыы-эргиэн өттүгэр үлэлиир предпринимателлэри кытта информационнай уонна методологическай үлэни ыыта сылдьар. Педагогическай институту уонна колледжтары бүтэрээри сылдьар устудьуоннарга аналлаах үлэ дьаарбаҥката буолла. Тэрээһин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сурун корпуһугар буолла. Манна оскуола директордара улуустааҕы үөрэх салалталартан кэллилэр. Табылыннаҕына, уһук хоту сырдыгы тарҕат, илин эҥэр улуустар кыһаларыгар тиий эбэтэр Нерюнгри, Дьокуускай оҕолорун билиилэрин дириҥэт. Быһатын учуутал идэлээхтэр үлэ суох диэн долгуйар кэмнэрэ буолбатаҕын тэрээһиҥҥэ сылдьан билэҕин. Бу аныгыскы үөрэх ылыгар нуучча тылы учуутала, химия, биология, общество, история учуутала наадалар. Оскуола таас заллаах туспа уонна общежитие биэрэллэр таас дьиэҕэ антер учууталларга. Киэҥ-куоҥ уопсай дьиэ аанын арыйан биэриэхпит диэн Томпо улууһугар мэктиэлииллэр. Онно кыра кылаастары уһуйааччы аҕыйах, информатика, физика учууталларын күүтэллэр. Толору чааһы биэрдэххэ, ыйга 60-70 тыһыынча төлөнөр эбит. Главаттан 200 тыһыынча единовременная выплата бар, ону таһынан 5 бырыһыан арендата төлөнөр. Уонна кэлэр үөрэх дьылыгар биһиэхэ земскэй учууталынан икки квота бар. Учитель начальных классов, учитель информатики, математики, обеспечение жильем мероприятиянан үс квоталаахпыт. Математика учуутала, история обществознания уонна химия, биология учууталлара. Педагог идэлээхтэри Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 20 салаатыгар бэлэмнээн, сыл ахсын 300 ыччат куорсун анньынар. Ону биһиги үлэлэһэбит, кинилэр үлэ буолалларыгар. Онтон элбэх мероприятие барар. Бу работодателлэри кытта оскуолалары кытта үлэлиибит, уонна министерствоны кытта ыга үлэлиибит. Бу маннык холобура ярмарка вакансий ыытабыт. Дьокуускайдааҕы педагогика колледжыттан сүүрбэччэ студент дьаарбаҥкаҕа кэлбит. Бары алын сүһүөх кылаас учуутала буолар сырдык ыралаахтар. Уже үһүс курсу бүтэрээри сылдьабын, онно бу ярмаркаҕа кэллим. Иккис оскуоланы көрүөхпүн баҕарабын. Хоту пока көрө иликпин. А так манна көрдөхпүнэ резюмемун биэриэм. Университеты уонна колледжтары кытта үөрэх министерствота ыкса ситимнэһэн оҕо тэрилтэлэрэ толору үлэһиттээх буолалларыгар соруктанар. 2026 сылга Земский учуутал программанан төрдүн вакансия көрүллэн турар. Онутон бу орто анал уонна үрдүк үөрэхпит кыһаларын бүтэһик курсун студеннара кыттар бырааптаннылар. Ону таһынан дьиэнэн хааччыйыы программа кыттыбыт киһи бу программанан Земский учуутал кэми кыттыан сөп бырааптанна диэн. Улахан тэрээһиҥҥэ үрдүкү куурус студеннара ханна үлэ баарын, условиятын олорчу билистилэр. Сорохтор үлэлии барарга сөбүлэһэн, дуогабардаһан, аны күһүн саҥа сиргэ оскуолаҕа тиийиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Станислав Потапов, Чекурскай. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет преподавателлэрэ Сунтаарга үлэлииллэр. Үс күн устата 11 кылаас үөрэнээччилэригэр идэ араас көрүҥүн билиһиннэриэхтэрэ. Манна барыта 104 оҕо кыттыыны ылла. Саха сиригэр тутуу эйгэтэ балысханнык сайда турар кэмигэр тутааччы идэлээх профессионаллары иитэн таһаарыы биир сүрүн соругунан турар. Инженернэй-техническэй институт преподавателлэрэ тепловизор, термометр курдук тэриллэри аҕалан оҕолорго көрдөрдүлэр, дьиэ бырайыагын хайдах оҥорор туһунан кэпсээтилэр. Мен аҕам да тутуу профессиятынан үлэлиир. Кырабыттан интэриэһиргиибин ол профессиянан. Бэйэм инженер-строитель буолуох барабын. Хайын аайы мэлдьи стройкаҕа үлэлээччим, каникуллар баар Манна Миирнэйгэ прострой компания 16 этээстээх дьиэ тохтообут ылбыта. Онно үлэлиир дьиэбитин учутуллар кэлэн үчүгэй баҕайытык кэбиснээдээтилэр. хайдах туттарга үөрэттилэр. Университет оскуола оҕолоругар, учууталларга уонна төрөппүттэргэ туһунан программалаах кэлбит. Үксэ сүбэ-соргу биэриигэ, үөрэх условиятын билиһиннэриигэ туһуланар. Кэрэхсэнэрэ диэн физика, математика, химия курдук уустук предметтэргэ ЕГЭ-ҕэ бэлэмнэниини ыыталлар. Быйыл 2 тыһылга 4 120 бюджет миэстэтэ көрүлүннэ. Ол курдук итиһигэр 2998 миэстэ бюджет миэстэтэ бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар. Уруккутун курдук холобур эттэххэ 445 образовательнай программаҕа быйыл үөрэх кылабыт, ол иһигэр 15 программата саҥалар. Онтон аҕыһа бакалавриат уонна специалитет таһымыгар уонна хэттэтэ магистратура таһымнагар. Оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолор мунаахсыйаллара үгүс, идэлэрин быһаарына иликтэр эмиэ бааллар. Онон бу тэрээһин тустаахтарга олус наадалаах. Мин 11 класс үөрэнээччитэбин. Бу маннык кэлэн биһиэхэ барытын өйдөтөллөрө, кэпсииллэрэ наһаа үчүгэй. Миэхэ наһаа көмөлөһөр бу. Үрдүк үөрэх барахмаровын СВФУ-га техническэй өттүнэн. Бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка ааспыт сылга Сунтаар улууһуттан аҕыһуонтан тахса үөрэнэ оҕо үөрэнэ киирбит буоллаҕынан, бу быйылгы дьылга оттон элбэх оҕо барыа диэн эрэнэбит. Уоннаттан бу Анисия эни ханнык үөрэххэ туттар саарыһыдьаҕыный? Айча өттүнэ барааргынан атаак экзаменнарбын көрөммүн киириэҕим. Саха сиригэр. Аха, бу IT-ны баһылыырга отто ханнык предметтер нааданы ЕГЭ-ҕа? Профматематика, русская, информатиканы туттарабын. Оробуочай сырыы биир сүрүн соруга бастакы нүөмэрдээх оскуоланы кытта сөбүлэҥ түһэрсэн социальнай-экономическай кылааһы арыйыы буолар. Онон салгыы биир ситимнээх үлэ барыаҕа. Ньургуйаана Григорьева, Радомир Сергеев, Сунтаар. Таһырдьа кыһын онтон Аленовтар теплицаларга сандал саас бэлиэтэ тюльпан номнуо сибэккилии турар. Анал теплицаҕа туһааннаах условияҕа үүнэр буолан сибэккилэр олус бөдөҥнөр. Билигин уонтан тахса араас суортаах уопсай тыһыынча кэриҥэ тюльпан үүнэ силигилии турар. Бу көрүҥ үүнээйини биһиги тыйыс усулуобуйабытыгар үүннэриигэ сүрүн кистэлэҥ сырдык, сөрүүн уонна биллэн турар таптал. Манна аймах оҕолор буолан сибэкки үүннэрэргэ улахан күүс-көмө буолаллар. Мин теплицаҕа былырыыҥҥаттан үлэлээн тюльпан араас сортааҕын биллим. Бу Стронгоуд, бу Стронгоуд саһархай өҥнөөх буолуохтаах уонна баар альфа диэн. Уонна тюльпаннар өҥнөрүнэн уонна размердарынан арахсаллар. Бүгүҥҥэттэн Лена кинотеатрга режиссер Владимир Головнев «Сынга» диэн киинэтин сүрэхтэниитэ буолла. Мистическэй триллер 1991 сыллааҕы Ямал туундаратыгар хотугу норуоттар олохторо үгэстэрэ ойууланар. Хартыына кыһыҥҥы авторскай киинэ бэстибээлигэр Гран-при, ону таһынан бастыҥ сценарий уонна бастыҥ эр киһи оруолун иһин наҕараадалары ылары ситистэ. Киинэҕэ биллэр-көстөр саха артыыстара Георгий Бессонов, Герасим Васильев уонна кэскиллээх эдэр уол Тимур Романов уһуллубуттара. Саҥа хартыына киинэ бары театрдарыгар көстүөҕэ. Бу киинэ биһиэхэ чугаһа диэн Хоту Ямалга буолар урукку кэмҥэ. Бу киинэҕэ биллэр российскай артыыстар оонньообуттара. Кинилэри тэҥэ Саха сириттэн Георгий Бессонов, Герасим Васильев уонна Тимур Арманов диэн оҕо оонньообуттара. Кинилэр холобур ити Ямалга баар хотугу омуктар оонньууллар. Ол гынан баран бэйэлэрин сахалыы тылларынан кэпсэтэллэр. Саха сирин күүстээх баскетболистара республика чемпионун аатын иһин күрэххэ киирсэллэр. Кыайыылаах үрдүк аатын ылаары 16 эр киһи уонна 9 дьахтар хамаандата оонньууллар. Бастакы киирсии бүгүн ыытылынна, онтон түмүктүүр оонньуу кулун тутар маҥнайгы күнүгэр буолуоҕа. Миэстэлэспит алта бастыҥ хамаанда Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларыгар путевка тутуохтара. Настрой еще ото отборочныйга алта команда киириэн наада бу бастакы туохха. Ол оннуттан киирэр былааннаахпыт. Группабыт инчө этэҥҥэ ньуу бастакы ньуубутун кыайдыбыт. Чисто Тааттар диэн баарта, билим былаанан Тааттаттан икки команда бар. Этэ эмиэ. Табыс табыс диэн баарта, оны Тааттайын. Ону билин тэҥҥэ холбооммут ишо баады гуотта ньуу дьабыт. Эдэр поколение, оны урукку поколение улан холбооммут бары бииргэ оны ньуу дьабыт шо баады. Буотунна команда туһун эттэхпэ төшөй бу холобура Суфу тренера биһиги тонньуур Дьулустаан диэн уонна там бэйэбит эмиэ хайдах табылларынан бары түмсэн өнньүү хатыыбыт. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.